Ning arong pen, itok lo, itum Karbi, ite Karbi pu chematha, joni pu sangpi sa, jangan sami itum. Dak pini, Longri havar tovar pu itum itok pet ke lake ilitum. Bang akhei ilitum aphan kahutur ajoine. Pi apot ma pulo tangte ilitum ning sutung, ning oilak pini ilitum ke keso. Abang si chirure, are ami pute mentu si itum chirulang. Kejoi ke ho ke itum chirure, isu mo si itum kachiruji arni si pini itum kachiru nangji, mikri kibu nangji arni nangkelelo. Anparo si ilitum chiru thekthe, ning pung thekthe pulo tangte. Non kachesong ilitum penap pen apar pini atumi bang ilitum chesong bomlo. Jongsi kachesong ardi api ade, kethe keding. Karbi team Karbi Anglong charli atum tame, council charli atum tame, nangthek-un-elang, nangchinidun-elang pulo tangte ilitum. Anpar ke itum kechang, kachesong ade itum sangse, council tame itum kipriji aphan si itum kisik ponang ko. Lasi pini, ladak, pini chot kachesong chot ta kalilang, ilitum, CEM atum tame, apor tame, alam atum nangthek-un-elang, amek nangthek-elang, uni kini nangthek-elang, pulo tangte ilitum, menchok apor si ilitum aphan apor nangketang nang ma, kibirji apor nangketang apor ke non Karbi atum ke, kibirlo pulo tangte CEM atum tame nangtum. Team Karbi Anglong charli atum aphan alangtum aphan lo, bisi alangtum ta, matha ardi, nangkepilo nangji, aphan ilitum alangtum aphan ilitum lo, lasi pini kadokave, dak ilitum, choche junje, sarpi sarpo kibi kithi, aphan ilitum, ikmar, korte itum as tame ilitum pini ladak. Kachesong, mate itum atumi pen, tumi dik pen, tame pini penap as tame labangso. Avarsai itum aphan vek song di tik along itum aphan council sitame kipri, laso lathak kachesong ke council hojai sitame ilitum do nangji choche junje pen sitame do nanglang pusi neli ahin pen ta choningrilo. Neli sodung, labangso alam ke ilitum ardi asong si, bang akhei ilitum, ilitum along along unchot, ilitum akhiti pen along unchot, ilitum along masi crore crore lakh lakh masi kamai pensi methang along de abadi nangthi pen ladak iphan ibi ok isi isi lang pulo tangte. Ilitum chechak nangne. Chechak nangne. So arlo so biso itum phurpak itum kachesong ington nangne. Ilitum hala kemang chun chetik angbong ke lasi neli kapang si lamthe ington ik choklo.